Bua aba badi kabayi bamanya dianyi dikita makubakuba nyunyu wa bakua tshisumba dia buena nkilisto Dieudonne, bua bonso badi bamanya anyishayi kolayi. Ndi musue kuyikila nenu dilolo dia lelu pa bualu budi butangila nshidimukilu wa Kasai ne malu adi atangila masungula a tshidimu tshidi tshilua ne mushindu utudi matuku aa tunuakuila bua munkatshi mua tshisumbu tshietu tshia Kasai kumpala kua bionso tshitudi tubikila mu français ni Kasai d'abord. Ba bungi nuakumuna bua ni tuakuakula pa Facebook, tuakuakula pa YouTube mu bindidimbi bua kunuleja tshintu kayi tshitudi tujinga anyi dijinga kayi ditudi nadi mu mioyo bua ni Kasai ketu kaye kumpala. Kudi badi batumvua ne kudi badi kabayi batumvua to, bulelela bonso kabamba kutumvua to. Nanku badi batumvua ni tuenda nabu to ne ku ndekelu, badi kabayi batumvua to ku misangu kabamba kutumvua to ne ku ndekelu, anyi ni batumvua patuikala munkatshinkatshi ni balua bua ni tupetangana tusambakaja ngenyi, bualu muaba udiku bua bantu bonso. Nanku bawetu mu tshidimu tshidi tshilua tshia 2016 masungula adi ku Kasai, ku Congo ne bena Kasai ni tusungula muntu udi ne tshia kuikala mfumu wa ditunga. Nanku tuetu bena Kasai kumpala kua bionso anyi Kasai kulu kua bionso munene bidi bisukuleja bua ne tuetu tudi basue bua ne bualu bonso budi ne tshia kuenzeka buenzekele mu Kasai, ni nkuibaka nzubu tuibaka mu Kasai, ni nkuenza madimi tuenze mu Kasai, ni nkulandeka tuyudila mu Kasai. C'est ça Kasai kumpala kua bionso. Munene muntu yonso mwana wa muena Kasai yonso muaba udi tshionso tshidi ne tshia kuenza udi ne tshia kuela meji bua ne ndi ne tshia kutshienza bua Kasai. Nanku awu katuamba kuikala bena lukuna munkatshi muetu, katuamba kuluishangana, katuamba kudilangana majanyi, bualu tudi ne lungenyi lumua Kasai kumpala kua bionso. Ke bua tshinganyi mema makubakuba ne bena dianyi munkatshi mua tshisumbu tshia Kasai kumpala kua bionso. Nudi bamanye muntuvu banuleja bua ne meme ndi mfumu mulombodi anyi coordonnateur wa tshisumbu etshi. Tudi ne muanetu Kadima udi vice-president, udi muana wa kubakuanga ba muela yombo ku Miabi. Tudi ne muanetu Faustin Katanga udi vice-president, muana wa ku tshikapa tshia Masamba, ne tudi ne bindondi bietu bidi bituambuluisha mudimu bu mudi ba bu mudi secretariat, tresorerie, tudi ne porte-parole. Nanku secretariat tudi ne muanetu Nsabwa Georgette ku Suisse, yeya muana wa kubakuanga ba muela yombo. Tudi ne muanetu Annie Chaba ku Canada, yeya muana wa ku Luluabourg Malandi wa Nshinga. Tudi ne bureau d'études ne muanetu Aboubacar Karimex Mustafa. Tudi ne muanetu Pierre Kasai Mukaji. Mu porte-parole tudi ne muanetu. Kapinga Madeleine mwana wa Ilunga wa Tshikenda, ancien bourgmestre wa ville wa Luluabourg. Tudi ni mwanetu Jean-Marie Ntumba ku trésorerie, yeya mwanetu wa ku Bakwanga ba Mwela Yombo. Etshi ntshisumbu tshitudi basa bua kulombola Kasai mu njila eu wa bualu buonso butudi ne tshia kuenza, Kasai kikala ku mutu kua bionso, kumpala kua bionso. Nanku kudi malu atudi ne tshia kuenza anyi bidi babikila ne projet itudi katuyi mua kuakula mu bantu, bualu tshidi strategie mudibu babikila mu muakulu wa français. Katuena mua kupatula bionso patoka, tudi mua kupesha njila kudi baluishi buanyi bali kutuluanyisha bualu ebu bufuila mudiyi kabuyi buanji kupatula ku bantu nansha. Ke bua tshinganyi nudi bamone ne katutu tuamba bitudi ne tshia kuenza to. Nanku mu tshisumbu emu tuakutangila buanyi tshidimu tshidi tshilua masungula nikala ku Kongo, ne tuetu bena Kasai nituye kabidi ku masungula bua kusungula mfumu wa ditunga. Nanku tuetu bena Kasai kumpala kua bionso tudi batangila buanyi mu masungula adi alua, mbimpe tuteka Kasai kumpala kua bionso mu masungula. Katutangidi ni ewu ngwa baba ewu ngwa tatu, me tutangila nganyi mu Kongo mujima udi mua kuenda netu kuenda tshianza mulu ni meme ndi ngenzela Kasai mudimu. Bualu Kasai kumpala kua bionso balunda betu ba mu matunga makuabu badi mua kuamba ni no tudi bananga Kasai, tudi tuenze nenu mudimu mu Kasai. Bana betu batudi balela nabu tudi tunuele lubila nangayi Kasai, tuenza mudimu bua Kasai. Ke bua tshinganyi mu malonga etu bua kumuna muntu kayi utudi mua kusungula anyi utudi mua kunuleja bua ne tuetu basungula muntu eu munene ni ikala ne dinanga bua kuenzela Kasai mudimu. Ku bantu bonso tuakumuna umua wa ku benzeji ba Kongo mudimu ki mulombodi wa musoko wa Katanga ke mwanetu Moïse Katumbi. Nanku patwakupatula dina dia Moïse Katumbi, bantu ba bungi ba kutuebeja bua ne nudi nupatula Moïse Katumbi, Moïse Katumbi mwene Katanga. Nudi bamanye ne ku Katanga Kyungu wa kumwanza wakatuipata ku Kasai, ku Katanga ne bualu abu katuena mua kubupua muoyo to, katuena mua kusungula Moïse to makubakuba padi bualu bua Kyungu kabuyi bujikija nansha. Eyo, tuakunumvua Nzambi muena kulu udi mulombodi wa malu onso. Ke bua tshinganyi bana betu ba tshisumbu tshia Kibasa Maliba bakulua kutupeta bua kutuambila ne tudi bamanye bua ne nudi bananga Moïse bua mudimu udiye wenza ne nudi basue bua ne alua mfumu wa ditunga. Kadi tuetu tudi basue bua ne tunulomba bua ne tulongolola bualu ebu bua mibi itu mipita pankatshi pa Kasai ne Katanga mu tshidimu tshia tshinunu kama tshinunu kama tshitema makumi tshitema ne ibidi pakela Kyungu wa kumwanza diyi bua ne bena Kasai pinganayi kwenu. Nanku bualu ebu tuakusanka bia bungi ne tuakusomba mu tshisumbu tshietu, tuakulonga mushindu kayi utudi mua kupita ne bualu ebu bua kujikija bualu ebu, ne tuakumuna bua ne bua kujikija bualu ebu il faut tulongolola mapangadika bua diumvua dilombangana lusa, ditabuja dia mibi itudi benza ne diumvuangana munkatshi mua Katanga ne Kasai. Katanga ne Kasai ntshintu tshimue. Katanga ne Kasai mbana ba muntu. Nansha batanda nansha baluangana, buena muntu buetu budi ne tshia kushala. Ke bua tshinganyi tudi mu mapangadika, tudi tulongolola malu bua kumuna mushindu kayi utudi mua kupetangana ne kusomba ne mukalenga Kyungu ne bakalenga ba kuetu, bakalenga ba ku Katanga ne kumuna mushindu kayi wa kulongolola bualu ebu. Ke patuakuela lubila muanetu Moïse Katumbi udi mfumu wa ditunga dia Katanga, yeya muina mukeba bualu ebu bua ne buenzeka katshia ku kala, bua ne bena Kasai ne bena Katanga tudi bena muntu, tumvuangana tusomba muaba umue. Nanku pakumvuaye ne tuetu bena Kasai tudi tumutua nyama ku mikolo wa kukuata bualu ebu mu bianza, bua ne meme ndi musue bua ne tumvuangane. Ke bua tshinganyi ba wetu, ndi mulue kunudi tshiakabidi kukakupita matuku a bungi kanudi kanuena bangumvua to, nukanungumvu mu miakulu ya français et mangala, alors que mema ndi muluanganyi bua ne muakulu wa tshiluba uye kumpala. Patudi tuakula mu français bua ne bantu bakuabu bumvue. Mpindieu tudi tuakula mu tshia kuetu. Nanku bawetu, bualu ebu budi bualu bua disanka, bualu katuena mua kusomba ne nkuna munda. Bantu badi ne nkuna munda kabena mua kuya kumpala. Kasai kena mua kuya kumpala, ne Kasai kena mua kubenga bua kuikala kudi mu diumvuangana ne Katanga. Katanga kena mua kubenga bua kuikala mu diumvuangana ne Kasai, bualu Katanga kena mua kushidimuka padi Kasai kayi mushidimuka to. Kasai kena mua kushidimuka padi Katanga kayi mushidimuka nansha. Bana ba muena Kasai kabena mua kuya kumpala padi bana ba muena Katanga kabayi baye kumpala. Bana ba muena Katanga kabena mua kuya kumpala padi bana ba muena Kasai kabayi baye kumpala nansha. Atshi atshi ki mvita minena idi munkatshi mua ditunga dia Congo. Bua ditunga dia Congo kuyidi kumpala, amu Katanga ne Kasai basomba muaba umue. Bualu histoire wa Congo udi mu Katanga, udi mu Kasai. Diamant dia kumpala bakudikuata mu Kasai, cuivre wa kumpala bakukuata mu Katanga, ne Katanga ne Kasai biakuenza union minière wa Congo bua kuyisha Congo kumpala. Pikalabu bala kumuna coltan, bamuna ma petrole nkunyima. Histoire wa dishidimuka dia Congo udi mu region wa Lualaba, region udi musomba kudi bana ba Ilunga Mbidi, Lunda, Babemba, bonso badi bumbukila ku mufumu. Ke bua tshinganyi tuetu mu Kasai kumpala kua bionso tuakuamba ne to, patuikale ne mukiya, mukiya udi muaba eu. Mbimpe tumvuangane. Nanku bawetu, udi kayi musue diumvuangana mu njila utudi tuenda eu, udi musombe ne Katanga ne Kasai bikale ne bikale ne, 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 ne dibenga kumvuangana, bikala ne, ne mvita munkatshi muabu, munene muntu au ke udi mulowi wa Kasai, udi ulowa Kasai. Muntu au ke udi ulowa bana ba Ilunga Mbidi, ni udi ku Katanga, ni udi ku Kasai, tudi basue bua ne buenda bualu bupueka ne mayi. Kyungu wa ku Mwanza, muana wa Ilunga Mbidi. Bana ba muena Kasai bonsu, Muluba, Mukwanga, Lubilanji, Muluba, Luluwa, Nyambi, Musonge, Mukete, Musala, Mulualua, Kanyoka, bonsu tudi bana ba Ilunga Mbidi. Tudi ne tshia kusomba muaba umue, kuakula mu tshia kuetu, mu bu wetu, kulombangana lusa bua ne bualu ebu bupueka ne mayi. Ki mvita, ki mudimu utudi tuenza ne bena tshisumbu tshianyi ne netunupesha tshipeta kumpala kua matuku adi alua. Nanku tudi tuakula mpindieu bua masungula. Tuakunuleja bua ne, tudi bamona muntu. Muntu au m'Moïse Katumbi. Kudi badi bamba bua ne, makubakuba bana ba muena Kasayi badiku ba bungi. Eyo, bana ba muena Kasayi badiku ba bungi. Kadi masungula ntshididi. Masungula ki ntatu ki mbaba. Bu masungula mikala tatu mikala baba, muana wa muena Kasayi uvua kuikala ku bukalenge patudi tuakula apa. Kadi bu mudi masungula kayi tatu kayi baba, bakamba kuetu ne bela nshiba mua matshi, mesu ne muna bianyi, anyi babelabela muana muntu wa mufua wa teleja biebe. Bakamba kabidi ne, Uyaya kubakuba kudianjidi kuteya. Tangila bakuba muteyateya bu. Tudi mu ditunga dia bakuba. Katuena mua kuikala tuenza mushindu utudi basue. Mbimpe tutangile bakuba mudibu bateya. Nanku ki tushishe bietu kuteya kukuata mpuku. Mu tshisumbu etshi tuakulonga bua kumanya bakuba mudibu bateya. Tuakumona ne, kaba ka bakuba mu kaba amu mudi mupatuka mpuku, mpuku au nkatumbi Tshiabue Moise. Ke bua tshinganyi tuakuela lubila bua ne, katuenji tshilema, katuenji bilema bia buena bituvua benze musangu mushale. Tuakuya ku masungula katuyi balonga bua kumuna bua ne, bakuba mu kaba kabu mudi mpuku kayi. Tuakusungula ne mpuku wetu utuakupatula mu kaba ketu uvua mpuku udi bakuba kabatu badia nansha. Mpuku kayi muteye kudi bakuba, bakuba kabena mua kumudia. Nanku tuakuamba ne eu musangu katuena mua kuya kukeba mpuku udi bakuba kabatu bateya ne kabatu badia nansha. Nanku tuakumuna mpuku udi bakuba bateya ne badia, bua ne tuetu bietu tukuata mpuku au katufu ne nzala nansha. Mpuku au Moïse Katumbi Chapwe. Badi ne matshi a kumvua bumvue, badi kabayi bumvua to batuambila bua ne katuena bumvua binudi bamba to, tulejayi tu, no, tu, tulejayi mushindu wa kumvua bua ne tumvua. Nanku bawetu ne tunuleja bua tshinganyi tudi tunuambila ne nusungula Moïse Katumbi. Tudi tunuambila ne nusungula Moïse Katumbi bualu Moïse Katumbi muntu udi ne lungenyi lua kusomba pabuipi ne bantu. Moïse Katumbi, bakuabu badi mua kungambila bua ne Moïse Katumbi mmuena Katanga, est-ce que nali kusomba ku Kasai anyi? Too, Moïse Katumbi yeyi mupete bukalenga nasomba ku Tshinsansa. Kadi mudiyi muntu wa bantu ni atukumbula bualu tuakumusungula, ni patukumbulayi ni tuenze nende mudimu, yeye ku Tshinsansa tuetu ku Kasai, tuenze nende mudimu bua ne Kasai ketu. Kumpala kua bionso tudi tuambila Moïse Katumbi bua ne tudi bapanga njila. Moïse Katumbi bu mudi musue malu a njila ni tuenze nende a njila. Moïse tudi bapanga mpitadi bu mudiyi musue malu a kuondapisha bantu ni tuenze nende mpitadi. Pikaleyi yeya kayi musue, natuambile ne to tshiena musue. Nanku patuambileyi ne tshiena musue to apu netumuambile ne to Moïse katuvua bakunanga bua buimpe buebe to, tuvua bakunanga bua ne Kasai kaye kumpala. Apu wewe ne tuetu katuena kabidi tumvuangana to. Munene katuena balue ne Moïse kunudi bua numukumine bikashi numujila maja to. Tudi balue ne Moïse kunudi bua ne Moïse enze netu mudimu Kasai kaye kumpala. Ditunga diyi. Tudi balue ne Moyize, bua ne panuasungula Moyize, Moyize mmulua mfumu, tuenze nende mudimu, Kasayi kaye kumpala. Ki ni tudi balue bua ne numujile dia lelo, tshianga we, ale tumukumine bikashi, ubuele mu ndeka, uya nansha. Apu tuakubenga. Ki Moyize utuanuluila to. Ki Moyize utudi tunuambila bua nusungula to. Ne awu ki Moyize mulelela to. Nuenu bamune Moyize wa buena awu, awu ntshifuebe, ki Moyize wetu ewu kabidi Katumbi Tshiapue to. Awu mMoyize mupongola. Kadi Moyize utuanuluila, Moyize udi wibaka, Moyize udi usambangana, Moyize udi ukumbulangana, Moyize udi webejangana ne, Ke apa ntshinganyi tshidi tshipanga? Numuambila, unuambila ne, Ndi ntshibaka, wibaka. Ki Moyize wa ne, Bana betu, ni nuenzela to. Moyize wa ne, Nudi bamone bindi muenze? Ndi nue, ndi mbienza apa, wibaka. Nanku bawetu, ndi musue bua nuele meji bia bungi mu malu andi munuambila. Tshiena mulue bua kunuleja tshisumbu tshia politike kampanda ne sungulayi muena tshisumbu etshi to. Ndi mulue kunuleja muntu, muntu muenzeji wa bantu mudimu. Bakamba kuetu ne, Mukalenge wa bantu, bantu wa mukalenge. Kalamba wakapidia mfualanga, wakasungila bantu. Ndi muele meji bua ne, bikese ebi bindi munuambila, panuikala kanuyi bumvua, nitutungunuka ne diyukila, nitutungunuka ne diumvuangana. Masungula adi tshidimu tshidi tshilua, nanku tuetu bana benu ba Kasayi kumpala kua bionso, tudi ne tshia kuya ku Kasayi, ni ntshidimu etshi ni mbangilu wa tshidimu tshidi tshilua, bua tuetu kusomba ku Kasayi, kusombesha tshisumbu tshietu ku Kasayi, bua kubangisha kuenza mudimu, bua ne diba didi padidi dikumbana, tumanye mushindu kayi utudi mua kunuleja mukalenge wa kusungula, Moyize, bua ne patudi tumusungula, mfu, ulua mfumu wa ditunga, tubangishe kuenza nenda mudimu. Nanku ndi nuela tuasakidila bua ntema yenu ne nutupetangana matuku adi alua kumpala. Maweja-Nangila, Maweja wa tshiama, Nzambi munene anusamba ne anukumbula mu nzubu yenu bonso. Tuasakidilayi.